amra masaba dalil ne me ya fola almen ya la menna ka afami ali da kingirina be ma ala mo kala ka bara sonya kingirina be nye ala mo kala wala tambe ko fe bari silamalu awa ali gede bra wala da akuntome aka ko ka moda su munde su ma wale halala baradi Allah ta'ala na an yamarla ka fa ko anye an jija ka bara ke finna fe men ye halala baradi me sanu kete anya solala tanoli mafolo kala barkabo bawi babe dise ko sikala alla nema la amra bambara salatu fana ke salatu kisin nema ka ke kala ba momernya ala mo kala kala sala bondon kulma ala mo kala kasi sababirul ma ala mo kala an menna asalatu kala kala men kanta kado kairadi ala mo kala woro barimalu wala tanola tambe ko fe awa Allah ta'ala na fola al-Qur'an bilbil kono ako kundile ka dukulu ke alunye sidiadi nile ka dukulu ke alunye mafadiadi nile ka dukulu do ben alunye ka alubalu bla akono ka dukulu do ben kalubalu ke akono koni mu'min ni ala wali malo na bara wala ko modo man wala bari malo Allah ta'ala la kuma en ko do mundi ka fo am balo ye dukulu mende ko kan fanyan wulile ka wa balo nyini an balo ye dukulu mende ko kan an harge ye dukulu mende ko kan ala baraban dukulu la dana Allah ta'ala ka ida ka corona kono yoro berel do ko ka sanni duda tele woro ka ban ka ida yoro bere fana ko ka dukulu la dan tele nani jane tele nani Allah ta'ala ye dukulu la dana woro bali malu dukulu la dan ne de dukulu la dan ne fi siamande akono fe meni gere ye dukulu kono adamaden ta sabela bola mais alhamdulillah anu adamaden de fana dise bawo fe men tere yan ko do mam na ye miracle di wala jinal di wolu tere dukulu ko kan faltun ta fe ko ka wo dukulu ko kam to afo mi gere ko adamana den na to ko nyankuna ya wuli da wulla fol ka fo kwala kana son fe ko ka adamana den na kwal di ngon fo ka nyon geli la bon ka tiel ke ka la soso koni ala ka fe men bla dukulu kono aka dukulu la nyame fe menna gina tasiya la ada benna mele kata sada benna ada madene kilempe di sada benna ama fele tun anya dukulu ko kan bi fe na loni dukulu ko kan ape boni dukulu le do na ile da fo ka fo kima ima lon aboni fe mendo no te fendo le ken fendo di ka fendo la fendo kan ka fendo bo fendo do wala na kala fendo di bari malu adamaden ala ka loni mendi adamaden ma ka ala fise ya fen siamandi loni wule la barane ka fen na dan ka abodudo iba bom bilibili yi ka etazil ma fele dukolo ko kan fen fe na etazila ni bailankali ni kabalankali ni karula kali apaka susu di na vitre le di na karole di na ye dumare de abmo di ma fele fe mena fe wodi ni be boni dule do bade malu du parti do la dani ka ke gbayini du parti do la dani ka ke karodi du parti do la dani ka ke simandi do la dani awa ka ke peinture di do la dani ka ke awa gbaylan kalde hal mobile men ye borlate avion men ye borlate iwa sadala ne ba ya anna legne boxit late do goretew ala danna du ko parti me ya ledi ale la dana ka ke fuan di fuan qualité sou me ale di wole la dana ka ke avion di ni avion tekela avion tontema ale la dana ka ke baton parti doldi mayani yoro bede site se nyala yoro do fo anna fudi awa fe memba bo anna fudi suro ibrahim bade malu Allah ta'ala na dukulu la dana ni fefe na lo ni dukulu ko ka be bonu dukulu le do iba yiri ma fele iba tabal bayi ma fele ka portu bile ma fele nyimbe yiri le di me yiri boni mu resu do yiri yu boni mu do yiri yu bon dule do woro dukulu la dane fe menna adama den de kilipe tu lisi awa dukulu la dana nyawo ma ka fe ngul la boado ki na fa bala rai woro Allah ta'ala ko ka dukulu la dan ka di anuma ka ke an sidiadi ka ke an mafadiadi awa ka an balo bla kono kwanye balo nyini anye harge nyini raye ako aya bada fana kono awa Allah ta'ala ko wala mena se korotani
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أكو كن على لك دكولو كالنيه كلو فندي ka kolo alunye na ya fe ka wole baro idi wo baro ni ya fe ka dinka le tero di dinka tero ni do ya fe ka kenya me mai ba ya fe ka la danya me mai dala dante ali to ko nya o ma no te nala to ma dukulu kulanye iba tren dinka se nabi ya ne kele bote ya ora se ayama ubake mo se le tayo ite no so la barama ko di ba dukulu se babla ya fe ka kenya ma net ida kenya o ma adi to nya o fana ma mba momo ke de Allah taala le ka dukulu kulu anye anu adama de nye na wole fola nye ko abra dukulu ki anye kulu fendi ko anya ntama dukulu ko kan anya wa yoro ludo anya hargel nyini ni yoro do madiela yebo ye wa yoro do ibo wa yoro do ni yegbele di ma yebo ye wa yoro gbede dukulu fambe adama de ntale di ala kala bla adama de sawri do ni yewa kawai hargel nyini yewa kawai balo nyini naam Allah taala na nyamar lawlela akwa ya bada fana kono fa idha qudiyatis salat fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun kunal banda juma salla albaba tuma juma salla kwali gensen ali gensen dukulo ko kan ali wa dul kono ali wal hargel nyini ali wa ala fi sabanti yalu nyini ali wal balulu nyini ali yala ko fo kaseya ko sallike ni basoro nadi or bari malu Allah taala na aya mende blala an sawdo ka ida kanna ka foko ala kan dang ka fembla an sawdo koni amanto tem bansande amanto tem bansan Allah taala kan do kwanyam balu nyini akan do fana kwanya harge nyini koni akasila ida kanna de amanto tem bansan abanda fana ka konko malali bala ko ka ka konko malali la ko kan dol danya yi dol tanya yi ba fo me kelo ka dukul dan anye ka ke balu nyinin diadi ane ka dukul danye ka kulu anye akula bankele ku wa ilayhi nushur ay wa ilayhi almarji'u wal ma'ab iraye o kodo mendi kun mbra dukulu kulu alunye alel warge nyini alel balu nyini koni al ko se to ne alel made aliyal ko selandi Allah taala lema ba ala kam me wodi kun ali ko selandi ala lema lonnal ko ku konko malali kande wodi al kafara alala jasri malali kande wodi kafara alala ka fo molnye nal wada balu nyini ndia alu balu nyini ke ko yumade nal wada harge nyini ndia alu harge nyini ke ko yumade aka kan ka nyini nyama ya nyini te ikan ka balu nyini nyama ya nyini te mani do market ko se to ndala lema de aljina nde ala soroya ko men batamli anni nyonte ndi onyabo ndi kitila men kan ka kenya mema nalma kenya uma awa anal sira fe yanda nyabo or bari malu anyela li kanalla nyilla li kande di kaida ka bari malla ala bran yamari kwa nyambalu nyini ala bran yamari kwa nya harge nyini basi situla silama ka kande ki harge nyini silama ka kande ka bara silama kandi kabalu nyini kini si girema oro ma sila le frala dani Allah taala bulu ka ambila sila ko kan afoko anye tama sila ko kan kabalu nyini anye tama sila ko kan ka harge nyini an kana son ka harge nyini sila kan Allah taala ma son sila menuma rai oro bali malu anye nyon hakili gilela ka nyon hakili blaw bawo mo anni alu anya wati menonti a fola ni mako waqtul muhla o kodo mundi se fait tailler ambulu buru hal bisa ni akasoron anya bedeli kan an kalon ka fa kwanya sila bedeka an si dulala an don sinka an si dulala an na bedewu kan nan don ka lon ka fa ko ante kuyuma kan ante sila bedeka an si bola sila o kan ka sila bedela yini ka wo kan rai o wati la anni albulutin iba fu abafu imate kuye fadan ni ya fe ka fadan ili se fadana ni ya fe ka dabla ili sa dabla la ni ya fe ka kawandi ili se kawandi la me wati dol na lara madem mare ita se kawandi la butu hanni kawandi ko nada ita se kawandi la rai Allah taala yuli da kala anni Allah qur'ana yoro gode fana kono akodo ku yawmaydin
yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra raye ko adamaden ko londo dina adamaden ma ko adi kawandi adasi ka jide kawandi ko me ko kawandi te foi nyama wati wala butu adi nimisa munana ko inkela me nimisa o te foi nyama wati wala butu ro bade malu anni alu wati men dotin na nyafe ka kawandi andi si kawandi la kawandi de ko nyama na nyafe ka nimisa andi se nimisa la nimisa de ko nyama me nan kan ato wati mbe tamida haka wasi lumma ye awa alkiyama lundi awa fen foni abedi da kaila ida be fana ye ibuda ko tunya la go foda koni ida ya te ko nyema butu wa bari malu anya menye da kalalla balu nyin dia harge nyin dia silale yede mo kan katama silamen ko kan ibadallah inna allaha shar'a li ibadihi talaba ar-rizq bil asbabil mubaha wa harrama alayhim طلبه بالأسباب المحرمة قال الله سبحانه وتعالى لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم بدملو الله تعالى كو على من سيكورتاني أكم مرا أواسلا بربر بلا الكرو مرندي نسلا ما بلا الكرو ali harge yin sila ma kan ali yal mata sila kuruna ali mata haramu sila la alla nan fululu al kana son ko damu al ni nyonte batara yala al kana damu ni nyonte to nyola al kana nyona nan fulu damu kala bante yala al kana nyona damu kala giyala iraye ka do manne ka manne ha kala nan fulu binala ka wiya fo donye kala nan fulu binala ka du janfa kala na fulu minala ini do ben koma yele ben kana wutinye kala na fulu minala or bari mal kol kana son kala na fulu ani nyona na fulu damu batara yala ani kala bantiyala kuna manya na fulu koko ani nyonte ko ake kote fla be dinyeni me na fulu bola o dinyeni na fulu boni ko me kungoro awa hodo na me fana bulu fana dinyeni asoro mo fla me nyom be na fulu baradia al fla be dieni nyoma me do kana ke do ni la fini duma do mo ni duma ka sabu ke awa ko do bra do la na fluta bari malu anya men ni da kalalla allah taala ka silami da kanna na fulu ni silado balu ni silado harge ni silado o do lete koni akasiya moldo iba kuma alfana de kuma ibi tafo alfana dal tafo idal kamme ya ko nyamati na fulu te sorona fibi moltata kalaitaka dol kuma kanodi ko na fulu te sorona fiba moltata kalaitaka dol fana dafo ko na fulu fe mendi kwa ate sorona nyawo matede ko nyanyi nale ka kuyala de lale ko apre kwida nyabo ko be anya nyini ya nyefe andu anyabo nyefe na mabe andu anyabo nyefe badi malu atete abadan والله تعالى عليم بمصالح عباده إذ قال والله أعلم وأنتم لا تعلمون علي من فلودي المال كودلون أني نفلو ينين نيفه كوا نيابو أني نفلو ينين أني أنكنا نيابو أني مسيرلو أني كرانتا بونلو يمولا وماكا أني مسكينا لدمنا أني كيتين بدمالو كما لودي دي من سواباتارو Allah taala men ko kalama alele ko kalama alle ka dunya dang alle ka dunya ko nyalo alle ka dama den dang alle ka dama den ko nyalo horo wati kunguru ni le bulu dunya ndo ya ile ba fo ko kanya bo ko kanya ko akana nyabo ko ala nyini ka kenyondo ko nyefe ko dunya bo wala iba so do idi sadaka bo be da keti ka no le dumaila ube no madila ko men dumaila ala ka alale ko long wala ka la fo ko ya nyabo itatemende imata wala bari malu kuma dulido moli ya fo kambi bima kuma obla fola kafiru la kuma litrewdi allah taala qur'ana kuma la allah taala ko qur'ana kono ako atawasaw bi akufarukum khayrun min ulaikum ko akene yomi
folo kafirulu ki sarali wati in kafirilla folo kafirulu kwa kene ko ul kafole an ka fo anna kelala silal matindi an ka fo anna kawandi bolal matindi an kalu jabi tindi alba kuma antara la kuma traduila tindi antara kodo fola tindi tre kodo ida kala tindi antara fola nagina me nyumelu matindi kalu jabi tindi ma alfana ba altaliye alfana yaltalu jabiti he bi moye men fola ani kunu kafiri mol tre men fola ni ka qur'ana kara da ya be sukile mos difference susu ta ni monte ibrahim awa ba folo kafiri lu wolu tre albakela la selal bana adafa alul toye fatole wuldi alul toye wulte awa haklite wulla talalalli alla kuma la se kan tre al mawli al diban al men kala dafo anta anyawa anyanna dugede teke an kan nana fal soro men ka an kan bimbal soro men ka anya wuluke badi me alu na la kuma kodo menati kuma kuda meniti ante kuma kuda yimina la fiu an kan bimbal soro men ka anya wuluke folo mol tretende folo kafirul tretende al ka wule fo koni folo kafiru wulutun lante ala ko ladi altere lan alala ko alale aladi kuna altere lante wuli ko la ka fo mo ba sa aladi la wuli ka banki mayinika iki wulima ika menke yumado ani jumando ki mayinika uma ka banki sarala he altere lanto la fife qur'ana ko ida kanna allah ta'ala ko di za'ama alladhina kafaru alla an lan yub'athu kul bala wa rabbi latubathun ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير الله تعالى هو الكافر كو تيته ولي كودو كفكو مو باسا قال لي لو لكي مينكا كو تيته الله تعالى كو تيالي كو ني ارمدين سادا قال دي لولي كبانكي مينكا كي ولي لما إيكا منكي كبانكا بيدا كيلا كبانكي سرالا ma folo kafirulu woltun lanta wuli kola anni alu silamalu an kon lan wuli kola de an lana la ka ko mo basa ala di lawli mo basa ala di maynika rai bawo qur'ana ko fole ka wa maka sayama amma wudo mo sila bedi lalo alkiyamalo bedi maynika allah ta'ala ka waqifuhum innahum mas'ulun waqifuhum qal yalla arete innahum mas'ulun qal maynika tole altawla nyate bansande almayni ka tole alkamenke bade malu nyini kali fede wallahi nyini kali na do mrato nyini kalima mbaye jawabu da bende response nyuma yo nyini na do manya response ko ake sawabadi men tafsa wuri robali malu anya gija na fara ko balu nyini na fara ko harge nyini anya bode sila bereberelu anya wulu nyini ka para ke wala an kana son ka para finna feme ya haramu findi ka para finna menu masariya islamaya kono ro anyan jijanya bela kafnima ka halala bara yini ayuhan nas ittaqullaha wala yahmilannakum hubbul mali wat-tam'u fihi an tatlibuhu bit-ta'amulil muharram wat-turuki ghayri mashru'a fa inna fil halali ghaniyatun anil haram wal mu'min kad aghnahu Allahu bihalalihi عن حرامه وكفاه بفضله عمن سواه والكسب الحلال يبارك الله فيه وإن كان قليلا فينمو ويكون عونا لصاحبه على طاعة الله عز وجل والكسب الحرام يمحق الله بركته وإن كان كثيرا فلا ينتفع به صاحبه وإن بقي في يده وقد يسلط الله عليه ما يتلفه فيتحسر عليه صاحبه قال الله سبحانه وتعالى يمحق الله الربا ويربي الصدقات وقال أيضا وما أتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله بدملو أن يسلا على نيه nanfulu la diye nye ba nanfulu kanimba tamayi nanfulu tiyado ko fo yile ke nanfulu tile di file ke millionnaire le di file ke milliardaire le di
wo kanin belentiya na kanin na la dienge o kana molo ka fo ki bara me ye haramundi ila bara me ye haramundi e kana son ko ke ko sedi ke woditidi e kini bila sila kan sila me masariya sariya ma son sila men ma bali malu silama ala ka men di silama ma halala do wo kan ka silama wasa ka bo haramu ma naam kadhalika silama ba fin solo na halalale uda wasa ka bo fimma femen halala takeleni bali malu lonnal ko femen na haramu wodi damu beleyala wala femen na haramu wodi bara beleyala ko barakali takalale do barakali takalale do iba asiyama balade abasiya nyawo nyama ko barakata do ati nafanya suma hal na mendi bulu mana don ki nafa dunya do ati nafa alkiyama haramu wodi siyama na dene ko ati gisu sumala kadhalika ati mademena ala ko foima ni banda damna tun kaki balodi kaki ni la dembel balodi idaye identa so imsuta so imsuta amna itala identa amna itala identa do ila dafe ila mota do ila dafe ni le kon bara ya haramu wodidi ya haramu wodila delila ila la delle tanya bola iti musula mara iti denna mara ile gereta si ala ko la mara ala ko fana la fiu min di ben ala kampatoma itase parce que ifadi mi yikan wala baloni haram nila fadi mi yikan wala baloni awa mol hakeli la woro itase ala kamina la itase tola ala kan kofe wati be ye misri la ya la batola hanni kala kala fadi ka ke gere ida ko so me ka kya kenyama yomi ala musu min na batu ba bele min na ile ke wodudi abadan itase kala wodi woro haramu wodi iba domu iba siyama na de ka domu wala ka kila dembe la fredi wala ka ke awa iba do da susula bani malu akofli kelima bala wuledi akofli kelima tiyen ledi atene na fala fi ayre tiyen la selima lonna duli rako ko ayre fanta men fam ko la de se ka fendo da su ima mendi awale na fulu mu mebe halaki tabu apedi si bola do adi tado tin yumu bekele kadhalika nama ki tele do adi sekele den tele do puisque awa do da fo sise fakar saba o ka ala wodi besolom awa femendo ambe ko yi o kala ambe ngana ya kuna ka wodi tiya ke hasada sahih wodi sekela kuni yi na fulu mentola ya tole de menye ani ya tole mo menye lon kelente abedi tado ni do ma minala adibi wala fin ko ba do kon dikala kon tane nafatu ya fa ayin nafa nyama tane nafalati rai Allah ta'ala le ko halin nafala qur'ana kono wama ataytum min riba kunaluna da femendi ka bonna fuldo na fulu men gidila bari mala ba fa ko riba ko kodote ka fa ko riba na fulu men kala bank la ko wole tungi wote fefe na di mo ka developer awa wole be do na riba do rai ba afumi riba bonne rabale do rabba yurabbi fe me yi développer la fe me yi sabati la ka gidi ka bo kelino ko ofla do ko wasabado rai kumba kolka nalka na fuluta me yi molla na fuludi ko blalla na fuludu tema ko sa wodi sabati ko sa di gidi ko ata gidi ala bada abadan ko ata gidi ala bada na gidi dal bolu ata gidi ala bada na do ma gidi ala bada ko korole ka ko kama gidi de ni fe malaka alabara ukoro le ko fe malaka han na fe la raka ile bulo foi todi don kilente arawa rabal malu anyen jija anye freke ka halala nan fulu ni halala nan fulu wali barakani don nal ko halala nan fulu ko baraka ya do hanna do yada ko aladi alamu iba men depensi aladi wala mo inye alkiyama adike yomi nyo me wala adike yomi konke iba fi fitindi alama ni halalale Allah ta'ala yola molale ka ala bunya ka to ala bunya la adi bunya ka ke yomi konke adile ma lomi na fode ye ka fa ku ka mende di alama igere te selalala
rai donc anya ida kalalla kafo nanfulu a halala wole yon site ni ka damu ala di baraka bi farido ali bang ka fanka dima idi se ala batola nola idi misirlata di kuido Allah ta'ala kuma kan ba fo ido famu kila kan ba fo ido famu abin ba fo adamadiya do ido famu fe men ben ala ko silani adamadiya silani ma ani sinyo ko idi se yimbela nola bawo a fanka le lima miraye na kedalika awa ibadu idenu fana adi idenu fana sabati kalu sim bambam ka koto dalma idi se iba mentu ko idenu do udiki kodi udisi sabatila udisi konyala udisa lola ilo dialdo donc Allah Ta'ala na wule ida kalanna ka fukuna fulu a barakama wi mendi wule a halala madi na kada halaladi wule sabatila wule barakala wule konyala wule tulama warbadi malu anyan jija anya barake mena Allah Ta'ala buka anya marmela inna Allah subhanahu wa ta'ala amara bil akli min al halali والتصدق والإنفاق منه فقال يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا وأمر المؤمنين بما أمر به المرسلين فقال يا أيها الذين آمنوا كلوا من الطيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون بل Allah Ta'ala Ibrahim yamari kwanye barake halalala anye domunu ke kabo halalado nanya sadaka bola anya sadaka bo halala nanfuludo nanya dépense kala anya dépense bo halala nanfuludo ala keto fola akafo kumbara kuma kilela selal nye maralu yamari nkwali nye nkwali ye alla damun fin bedebedelu al yulu domu ke wuludo al barahimake iraye nka kelela sela li yamar bi ko menawdi mu'minun fana yamar ni ko kelen pelela ako mu'minun fana nye alu molu almenu ko ko bra denkene ya alu molu min ko ko bra limene ya Allah Ta'ala ma kalimene ya luna bamma ali domunu ke fi moldo ali domunu ke alu halal do nka harje men di aluma harje sanman wolu ali domunu ke wuldo ali Allah Ta'ala wali malo na kasron ali Allah Ta'ala li batula naam barimalu wali kamen folawdi ali kuma wuye ka toyi anya na fulu nyini haramba nambanda sorona anda nyabo amma na fulu nyini nambanda sorona andi saraka bo wala andi misidilo wala andi molla hiji wala andi awa adi barimaluma andi nya am barimala kam barimal bonodo he barimalu kuma bansa ne wodi iba molla wodi gaso kado teti kala wodi minala kado tirasi kala wodi minala kado bali kala wodi minala ka wiya fo ka jamfa ke dola ka dul manne ka ila dul koro ka awa ka tinyeli susu pour que di mon la fe maso nyame ma ni mo men ko ke ki ka mon tata ka la ita ka ba wara nyanya ma iba ke nyali la di nyanya ma ba ke sol la di nyanya ma iba sadaka bo nyanya ma iba dépenser ke nyanya ma misiri dunya mo men be ke misiri di ala kana kala fe ala ta fe ko munna Allah kala ko ne man kisanye ala ko hadisa sahanin kono inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba Allah kala ko ne man kisanye akoko ala ko ale sanmani ko ale ta fe fana fe fo fe sanma ala ko ka te fe fo fe sanma ni mo men ye fe sanman dila ya dila ala lima ni kadi ala ma fe sanman ni fe bereli awa sonondi akayin ala yu fe koni ni fe men sonondi amai hadi kana fo kiyo maduna alala ibe adinya susuma aba fo kiyo adinya susuma iba la men ka fo ala ko ban yakete ni yakete ala tala sonaro de bari malu anya na fulu nyanya bo anya wulla de nyanya bo ko sema mbale na fulu fe na fulu la ko akabele bali wulai alqur'ana kono yoro duldo ala kana fulu to ko fitna kadhalika ala ko na fulu ma yoro bare fana ko kaira
akwa mayoro do ko fitina lon nal ko ni nan fulu mala bara nyama na madun adun dafe akan ka dun wuda me na madun wala anyin nyama be adipansi nyama be kwa de ke fitina kuni ni na fulu na be anyin nya benda adun dia benda kwa de ke kaira di donc ko le na kala afana mako kaira donc badimalu anya la fiu ka fo nyinin kan bafla wo na fulu ko nin kan bafla me wodi wule na fulu sodonya ika soronti kana fulu yin soronti idi mai ni ka akilin gele na be ma nam nin kan flana ika dépenser di ika don dan man fe wo yin kan flana wodi he o silala de badimalu momo kana an kana nyoma gorege fiu saya ye tunya di nyanyama wili fana tunya di tendi wili fana tunya di nyanyama nin kan fana tunya di tendi rai Allah ta'ala ko ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi kwanye wali ma alama kwani ala di nyombe njo kwani ala di na nyombe beni ala di nyombe rai bedi ala di nyombe ni don ni ala ka nyombe to adi mai ninka waqifuhum innahum mas'ulun kwali mollalo kwali mu'minun kullu arti kon mai ninka tare raya Allah kila ko hadisa kuno la tazulu kadima abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba wa dhakara minha wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa anani hadisa sani kuno Allah kila ko neman kisanye ko sirati ko men fola ko mosi sinta lo sirati ka fiu ka fukile ura sirati te damina kafa haile braba sirati tela ni mama ini ka konani ma konani ye kwidi mai ni ka o male fiu sani se lo te sirati la konani o na fulu ku foni konani o do na fulu me fona do ku ka so don di ani ka dépenser ni iboda ani ndia ni iboda wo jola ba dépenser dia idi mi wo jola ma ni lo mbora fla be do alhamdulillah abra be no di woro badima me mo bolo wo fla be do wo mun fendi wole ya nyini ko yuma ani ba ya dépenser ko yuma baba na kala rabban na fulo kayra le fifi woro anya nyini ka anyina badima bela kafne fe kafo awa memba kita dokumento yijija ila ke woli nyabo moyi wati kungurunde kala dungendo ya aba fo ku alikiyama ko moli ya ila kwa ka jande kasura manjang asudu mande kude iba salumi ila likema brawli wolo molte menya ila wole wala dikani na kusaindi ka jande feu ile bute ni sayate wole bu ya likema di iba wana sala ila mi ko ila likema brawli ila likema wuli ni belodi mai Allah ta'ala ko innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba ko la likema ko ila ko jankoli kwa dum manjam fiu kwa sudu mambali ba anya wati me kala duwe ndo ya anya jija beige de kontebo sani kontebo li nate beige de mayinika sani yinika li nate iba duwe ndo ya beige de mayinika wala kige de kontebo tono ba me wala wule ye ili se tubila na kasoro yi bara julika ye sila me kana mo yi sa tablala itu wasila godeka rai tono me ala wuli me mojo kala me amirila mojo kala me konte bola mojo kala me ya jere jati bola a menile kala ka fa anya wa mati a dunya wanya lo da nya kete a folo mo ka kete da nya kete yo me bi mole kuma da pasika men fola ibi ta wo fe itaba idi to ala fuse ya dina barairo ni misadina yitubila wati mina tasitubila utun rai adon fin na yi dina ko da benya bonindi apenka tisinni ile afole ka fokunne maydo note aye halala ko anya boni haramu fana ko fana ya boni irai ni momen ka fosine kwile yin basana ubi ila fo anni mayin long haramundi wala mayin long halala di he ko te dalu te mo bloko naam lonna ba alla kila la sahaba dole neman gisanye men to kun Nu'man bin Bashir sahabal do dinin de tradi to mantan de tradi aka halika hadisa men kara akodi innal halal bayyin
وإن الحرام بين وبينهما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الهما يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك هما ألا وإن هما الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. نعمان بن بشير سافر دا دومان تاني أتمنى بدين نترادي عليك حديثا من أكلي ملوك بكو يدا كو سبب مني حديثا لك لوركو kuni saba deni sedaka kuma kan su inda kali kela mane man kisanya ko saba mo balu ko ulia ulmo mate ulma orade hadisa ko do mundi aku kuna fere ko halala ko lankina men de sué kabla be kuna fere ko haramu fana ko fana lankina men de sué kabla be do iba qur'ana kara ka hadisa kara to matu kumala kuma me halala yida kala to matu kumala kuma mai haramu da kala na koni kudo ye haramu ni halala tela do ko mosiaman te okiti nyaila aliya fola nam ku fe mengini halala le ba wala haramu ni anya minite be madi lon nabal warasikhuna fil ilm wuluka lon nali wuluka wuluka kitilo abadan wultu gila ko nyamindi me mu'min makaran ni Allah karama jamfaya wala telon ni nyangina wala la koduma konne malo ni halala di ba ubi haramu ni kumba saba keina hadisa ko fe memba nyake me imalo ko haram ni imalo ko haram halala ni kuigi ja kuimatawla afolo mal ko shubuhat imatawla kuni ki matawla kuidi kisi kabo iman kutuma iman kututie ili kisi kabo ma ili kisi kabo be ma haramu falado koni ni ki wakalala ki kyaro ile don sikani tunyale ba tunyate halala le ba haramute iki te ado nyawo mate ka continue ba kemendi nyefe adi nyabo kuni mo men ki kefendo ima fe men kitilo kumba kibrike haram do de kumba ku kaida ka bela kum mansa momo ni mansa ladi abela tuni yabulu abela yoro yabulu atafe moyi bla yoro melo abe tanayi atafe moyi tanamentie masa abe tanayi na kumba Allah taala la tana Allah taala la bela tuni atafe moyi semendo few mahari ulala fi haram yandi ana fala fe min mako haram kunyi mai kumba ala tana meye ko lewi ako femin ma ko haram ko awa ala tana meye ko lewi nalki gija kawa kawulon ki matawla men kafsa lewi bari balu anya ida kalalla awa fote kuma banari kuma sema mbali trambuludi entre binya ida ka Allah awa kom wati bra amina korel bra kanya konna wati bra pam note entre ya da kalalla fon me mako al muharramat anya fe ka dunu fa do tentu iba me ko dolo iba me ko kartibo iba me ko drogu iba me ko hotel ni motel iba me ko film koroni awa mana film men yekela ani do click kibulan kamen wodi ani foli film men ye firila mol bolote a gitar la kana fenke wulu awa o fefe wodi nyimbe haramu ni di na jere kani ni li buluma ka yere kanno ni ka son ko dam ibrahim ni damodi bari malu ni mo men baraka de ronni wati gure chambulu ali lonnal maynika ka fu ko ne ka men karamo ke do ko fi men ni ko haram ni ko kiti mundi alda kiti falnye bari malu awa an trafika men yeda kala wali wala damendi ne men na fola almenye amra masabadil alaydiye ka bara no yankele na be ala mo kala halala bara kanu yangi alamu kala haramu bara kamma taala alamu kala kambla ala sala bereka alamu kala kanke kuno die gondi alamu kala kake kada gondi alamu kala
almenna la menna brama sabadal kan na fadwaro ala mo kala anye do kala bela kafninye ala man baluda salamaya kan ala man sada limana kan na ban ko yuma ya rabul kadan kirina be ma ala mo kala anye alfula radio bonheur la menna lu radio bonheur baranyma barakelalu anna fuli salma ya bela kafninye ala ma be sarada kairala ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.